teman-teman. Halo, kita segera naik kapal. Ya. Kita sekarang mau kemana lagi? Mau ke Jakarta. Nanti kita. Oke, Bukit Tinggi. Hah? Mau ke Bukit Tinggi. Alexa mau kemana? Di Bang Pen. Kita mau masukin ke Sama Bandung. mau kemana kita? Atau baru bangun bobo? Kita mau nyebrang naik kapal. Kalau si Andi-nya mana ke sana? Kenapa kapal pengalaman dia anak? Kan 2,5 jam kan? Dia pengalaman doang. Main sih barang. 1 jam. Stres beda 200.000. Banyak kapalnya. Ya kamu baru jatuh itu kapalnya gara bener no. Udah? Hai. Udah? Mobilnya cukup dulu. Ya, nanti mobil kita masuk ke dalam kapal. Halo teman-teman, sekarang Alexa udah mau menyeberang mau menyeberang ke Jakarta. Ya, ini kapal besar bisa masuk mobil. Kita mau masuk kapal lagi. Sekarang Tujuan Anda berada di sebelah kanan. antrian masuk kapal. Ya, kapalnya. Kok sambar apa? Dikit lagi ya. Keluar deh. Itu teman-teman, Coba pakai tisu dikit. kalau kalian mau tengok wajah aku nih. Ada. Nyatar. Nyatar teman-teman. Teman-teman bukan foto. Ini Alexa. Nyatar. Maaf. Alexa. Seksa. Mereka lagi makan nasi uduk yang dibeli dekat pintu masuk kapal. Sekarang kita lanjut masuk. Susah lagi nih. Kita masuk, lihat ya. Masuk kapal. Mobil kita sudah bergerak naik ke atas kapal. Ada budaya. Your destination is on the right. Masih antrian, Ya belum. belum bisa masuk. Ya belum mati itu. Masih Oh, antri. ada upi mama me. Ada apa? Ada apa? Ada mama di depan. Itu teman-teman. Itu masih antrian, belum bergerak. Ini mau kita panggil di dalam. Udah bergerak. Belum ma. Belum ma. Udah. Belum. Udah tuh. Belum katanya. Udah jalannya. Dia katanya belum. Kita stop dulu ya teman-teman karena sekarang lagi macet. Giliran antrian kita masuk ini di Danau Laut. Mama. Iya, detik-detik kita. Me. Lagi ini lagi. Ini nih. Mobilnya masuk kapal. Mobil mama masuk duluan. Lagi me. Itu Lagi me. ya mobil Logi dari dalam. Itu. Ini mobil kita. Ini apa lagi me? Apa lagi? Kita juga masuk Ini apa lagi me? ke parkiran bawah BA deh. Me, ini apa lagi? Gede. Ini apa lagi? Tak boleh me. Ini kalau ini UPD. Tar, ini tar. Ini UPD. Misi kameranya dulu. Misi kameranya. Ini parkirannya gede. Cepat lah. Ini nih. Doyolnya lah masuk. Untuk. Tipis lagi. Rempong ya. Kita naik ke atas saudara-saudara, di bawah khusus bus. Iya. Di bawah khusus bus. Berarti kita naik ke lantai 2-nya. Ya, di bawah nih bus. Alami ada. Gede. Ya lagi. Bus gede. Lagi me. Iya, sekarang sudah di atas kapal. Ada atas kapal feri. 1, 2. Ada sini, Sen, Kevin. 1,
berdua. Foto di atas kapal. Itu mami ah. Ini kecil aku bilang kami macam Nah, bentar-bentar nih. Pakai efek. Satu. Dua. Hati-hati, Tar. Atar tinggi. Coba kita lihat di mana Atar. Itu dia. Atar tinggi, Madit. Atar tinggi, Madit. betul Cek. Kau dapat dia nak apa aja tu? Cek kau dua kau lampiak lama ni tu. Masing-masing makan. Orang masak kopi dia tu ya. Itu asap kapal dia. Ini tali kapal, guys. Itu om kapal, guys. Alexa, Besar tadinya lagi. Jalan kita. kita jalan. Kita jalan. Kita jangan Teta dia tu teta airnya teta. Tengok tuh. Airnya tuh kita jalan Kita jalan ya guys. Ini om kapalnya lagi bekerja. Kita jalan. Dadah. Ata mau. Ata mau tak? Mau. Inilah ujung Pulau Sumatera. Ini dia. Dadah Sumatera. Selamat datang Jawa. Ini tahuan Tiara makan kopi ke atas. Ambil duit tuh. Tetet. Itu ngambil duit. Dadah Sumatera. Mana Tatan? Tatan. Dia ke Bilang ke sini. Bilang ke Bunda. Devin. Tatan bilang ke Bunda. Tatan udah. Dia ambil ke duit tuh. Sumatera. Selamat tinggal Sumatera Ten. Sepala Bunda. Selamat tinggal Sumatera. Video call Bunda. Video call Bunda. Sini main handphonenya Ten. Ten. Sini Jangan dekat-dekat dari sini. Nanti jatuh. Nanti handphonenya jatuh ke bawah. Video call Bunda. Berdiri sendiri. Bunda, kami sudah meninggalkan Sumatera. Teta sinilah Teta. Jangan dengan kami bilang sudah berjalan kita dengan anak-anak kita berjalan. Kemarin udah keinginan kita Ya. Kapal. Yang biasa kita naikin nih.
beli pop mie. Panas. Jadi popnya di sini ya. Kita di bawah, awak cari sini duduk. Kita cari tempat duduk. Cari tempat duduk di bawah yang Nanti balikan untuk Alexa sekalian pop mie ya. ya, kita cari tempat duduk yang ber-AC-nya dulu. Tunggu antar lo. Bunda tuh telepon loh. Kevin. Sekarang kan. Papa tuh telepon apa? Gak diangkat dong. Dah. Satu tuh masih ada. Ya, yang satu tuh masih ada. Tadi belum pipis masih kita turun. Mana gua dewa langka pulau-pulau kecil. Bisa jadi. Masih ada ular. Mungkin apa? Yuk kita turun yuk di tempat AC itu kita duduk ah panas ini. Yuk. Iya. Itu kan mama minta biskuitnya. Sakit banget dia. Ntar ngapain? Dan pergi minta ke Pak Wu. Memang minumnya kemana? Minum aja lah apa yang ada. Alexa. Berdua kita ya. Mama karyanya. Kan ini anak saya. Salah kursi lah.